Laso arong ra kosonsi matric kepher-detlo laho kecharli aphan la-an avarsai kethikpi kiripi lapu-an kachepaduk. Kachepaduk ale ke kelongji kalisi non an abang kephertan pini thu ke kesap ahik kaphing pachelem lap patiklo. Hoi Rongrak, Rongrak, dak vang tha ho, non amat nang ingbo serak non nang chetar serak vang serak ho, ko nangkoklo chepatu doi ke. Kevanglo tiko po ho, nang hang pasi kere titiri ko monit ta neli hik kejang patang lang mat ko ho. Kopi pu ha, nang hik kejang patang lang pu ha, nang hik kejang ya kam asi avelo, non amat vang serak nang ingbo serak nang chetar serak, anparte nang hik kejang long pensi nang santhor pu ke. Neli hik kejang tanglo tiko po ho, nang hang pasi kere no, neli mi checham lang ne tiko ho, kali pu tangte menthu hai po nangdung evang ke, neli mi cham lang ho kevanglo yo. Kopi alam lo mati ko po kedo ke ho, la-an set nang kehang nang pasi kere titi ko monit ta, kopi alam lo puno to. Nang kehang nang kepasi kere akam kali, ne jongsi nangphan an nangpipedetlo pu tangte nang hik kejangji aphan ta nang hik ta avedet na chinilo bo, chematha pame tu nang. Matha pamelo mati ko po ante, kopi alam si kedo lang mati ko ho, nang kopi alam si nang kehang nang pasi kere ma, laso alam le nangthan hente. Nang la Facebook along online do re titi kopilo nang ale long ke nang chethan tha to. La Facebook along online kedo he ko po, ale ke jata avelo tiko po, time pass aphan lo lahai ke. Oh, Facebook along online kedo ke ajat ta ale ave, time pass aphan chot. La lo kecharli amen pen Facebook along online dopo, Messenger along okorjang chingki tap chingki phru, la Facebook along kalili kalanglang amo vangve ahi damde ahormu upload tap upload phrupo lapusi apor chet padampo. Non abang ke matric phertanlo bo, la Facebook along online kedo lelo bo lake. Bai ko po nang ta, laso matric result keklang ke ajir dingpiklo mati ko, non anta nang ngi chimi melang ma nang lahe. Ne methang le chepapher kalilo, charli ke charlipik anlo ne ta, kepherji hure potlo. Charlipiklo tema, la lo kecharli amen pen room arlo chebeng hetpo, la Facebook along online dopo, kalili kalanglang ke upload tap, la okorjang chingki tap, lapu anvet ke lo kecharli ke ai thek sopo. Bai ko po nang ta, nangning nangthi re titi si, ne ta risomar lang mati ho, ne long ta smartphone do mati ko po, lasi ne ta time pass aphan Facebook along online kedo nangkoklo tiko po, buji thai nang ta, masap sa matha chetha he ko po. Matha pame si nangphan nangkethan pamelo, ne lam nang arju pameno, la nangtum risomar aso atum la Facebook along online dopo, kalili kalanglang ahormu upload tap upload phru re, lake time pass kalisi nang chethok ari kachekoklo chinilo bo, lasi online Facebook along kedoji, online doji pusitame do pame nai, kalili kalanglang ahormu upload tap re nangne chinilo bo. Oi, to po pini pen abang ke Facebook along online kedo ta matha pame po, kalili kalanglang ahormu abang ke upload tap are relo choklo bo ke, ne kam dolang ho kedam po pulo. Ai tema, non malom a-osomar atum pu api apo alam kecharjuji kalisi, api apo aphan ante chedong thor, api apo alam kecharjuji kalisi, khaki jui abang si pasik rong, kopisi cheman po ma laho la ne sopo inutvet ta. Lasi don marli atum, nanglitum ta la Facebook along online kedo pamong vevi abang ke ale kedo-oji asai kalilo lake, methang aphan chethok ari chekoklo, lasi aphrangsi nanglitum charli pame nang helang, lapente Facebook along online kedo ta upload tap are nangne, kali pu tangte la abang ke methang aphansi e chethok ari chekoklo.